Үтүө күнүнэн, күндү подписчиктарым көрсүбэтэхпит күтүр ыраатта. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онно буоллаҕына биир наһаа үчүгэйи билбиппин эһигини кытта үлэстиэхпин баҕардым сөп. Киһи баар дии 37 сааһыттан кырдьан киирэн барар эбит организммыт. Кини кальцийын сүтэрэр, кини тууһун сүтэрэр, кини коллаген диэнин сүтэрэр эбит. Онтуота били суураллан хайаан били износнар эбит, киһи сүһүөҕэ ыалдьар буолар, артрит диэн диагноз иин туруораллар эбит. Хэп, онон буллаҕына кырдьыбаппыт туһугар, өрүү тэйэкэлии сүүрэ көтө сылдьарбыт туһугар хэп, хабы курдук совет биллим хэп. Ыалдьааччылар маны истэххитинэ үтүөрэн хаалаҕыт диэбиккэ дылы, биир учуонай киһи миэхэҕэ олоонноон олорон эрэ кэпсээтэ хэп. Бу собо балык наһаамай эмтээх эбит. Кинини буллаҕына уопсайынан маннык хатырыктыы байытыы хэп, үөстүүр үһүгүн бу маннык үөстээн баран саахтаах кишкатын ылан быраҕан кэбиһэҕин сөп бу маннык Маннык ылан бараан кэбиһэн баран, ууга тууһу кытта наһаа өр оргутаҕын. Обычный плиткаҕа 4-5 чааһы быһа оргутар үһүгүн. Онтон мин казаҥҥа ол иһин 2 чаас эрэ оргутуоҕум сөп. Онно үнтү ытыйар үһүгүн. Үнтү ытыйан бараммыт ыстакаанынан холодильникка уура сылдьаммыт били дырхаҥка курдук булаалар булаа дии ону куттан бараммыт иһэбит оччоҕуна булаана биһиги сүтэрбит кальцийбыт игиммит барыта онутуор түһэн биһиги сүһүөхпүт ыалдьыбат игиннээбэт буолар онон тускутугар туһанын кини ровно икки чаас оргуйар онтон попробуем бу икки чаас буспутун кэннэ бу маннык ону маны жестко маннык буккуйабыт сэ ой туманыран хаала дии буккуйан бараммыт хобу курдук сиитинэн Хабы мискэҕэ сиидэлээн кутабыт. Уу, кумаар боҕото эһэлээбитим хап курдук буолла олох илдьириччи барбыт. Дьүһүннээх буолар эбит. Маннык. Мин амсайыам эрэ. Дьэрэм, эмтэнэ таарыйа боруобалыыбыт. Хайдах амтаннаах эбитий? Мм. Ынырык үчүгэй мииннээх да. Мхм. Да миинэ абытайдык барар эбит. Ото барымна батта да иччэ үлүгэр илдьирийэр дылы. Наһаа үчүгэй дии. Маннык оттон эмтэнэбит бары. Маны буллаҕына маннык ити бэйэ күөлэ балыга ордук диэбиттэрэ короче. Онон балыктаан онно кыракый балык игин үчүгэй быһалаах. Нургусейминнээх ой наһаа үчүгэй эбит да бу маны холодильникка уган баран били драһанка да курдук буоллаҕына микроволновкалаан бараҥҥыт иһэ сылдьын здоровый буолун.